อันได้ยกเชื้อหรือโลหะเทียดตัวฉละเจรูปเปรอะยกตัวเทวสันดองสายกอบันตองสายกอจอมนังคลุนตาคอได้ฤทธิ์ตัวเชื้อตัวบุปผลรูปนังขมิ้นมาโยตโตโยกรรมโยปีเอียงเตปนสำคัญแต่ตายังกระทำไม่จะได้ยังโยตัวเทวจังเนี่ยยังยังเทวทั้งยังกึ่งไม่ บริการกรุบสลายรอบอ่านบ่อนั้นเวจีเรื่องมวยล้อได้มันจีต่อคอยเด้ปนนั้นบังการจำเนื้อเขาหานั่งเวเขาตัดตามจำเนื้อตัววิ่งเด้จีกระทั่งปุบปุบนั่งกาปีจีสิกได้อันตรายไอจังไปยืนขณะเปียทางโดยเมียนเปรียมองจำดาตื่นทางอ้อบานไปข้างโดเปรียนงกอเห็นไหม โดยจำดาตื่นยังเขาไปจันนันเกอโอพระองค์หนึ่งก่ออันหนึ่งอันจันนันเป็นนั่งว่าพระองค์เราหนึ่งขมาพระองค์นะเนี่ยโดยถ้าพระองค์จำดาตื่นยังล้ออันนี้เปียกกับเปียต้องมีอะไรใช่มันบานกับนอดถ้าพระองค์เราตนาเยื่อบาปไอ้ที่บูมินต่อคอยเจียบเชียกระตะโถได้นะปนเอาไว้เด็กเขาโน้กือ อาการจือคอบาดเจ็บในเต้บาดเจ็บจือถ้าเปะพออังดับใบกาเปียจึงไรอังจึงไรบาดอยจึงไรทองทายเจียงเมียนไม่ชาติแต่แทงนั่งตะมองแต่บุเปะคันธาโดยลำลึกก็โดยมาทลับลือเอ้ยทลับเมืองบรูสลีบรูสลีกอดเลงกอดเรื่องทอเรื่องไอเรื่องตีมวยบอกกอดเด้ชาวอานมาจ้ะกอดตัวเลงนอไทย มาประดามปีเตะตึ๊กก็มอยไวขึ้นนี่เปียกสายกอจำมาเคยสายกอนั้นนึกเคยมาคังเกยจองไวเก๋กังสายกอเมื่ออ่อนไวมาประดามอันนี้นั่งรอนะอันนี้คนดูไปนานุ๊กไวก็คือดักสายกอกอดฉูดเด้อดักตะมองดักสายกอมาได้อันนั้นจำรุมเล็กจำดักเตือนยันพากระต่ออัดไอ้ยันได้เตะปลุก ยังทางไอ้ด้วยก็มันไอ้นั่งโดยสายเห็นทางยังในซาสมัยปุ่นเมียนปุ่นรูปนะอดพองพองเมียนตะมาอังไอ้ยังไอ้กรอยจะมันเมียนยังเจตเถื่อยังเสด็จประกาศเตอร์ปัจจุบันเปี่ยสมสไรสูสได้ยังนั่งกลมเปี่ยลอยเจียมเวอัตรสานวันเนี่ยเมียนดิก มีกิสูกันนะทาตาบุษงบาโกยนตุบันบาดข้อวินัยเตเออเบียบบ้านนะบุษสมัยเปรียบอัดโกยนนะวินัยนั่งสุปุตอัดบานปัญญาเตเรื่องนั้นปัญไตไปจึงเองจึงงางอัดอย่างนั้นจึงเมื่อนั้นไปจึงเองจึงงางอัดเราเมื่อเลยอภิสมาจาระเปิดบาตุสุงรวมอัดหรือก็จึงเองจึงงางแต่จึงเองจึงงางเกิดติดตามสกัยหยวัดตัววิ่ง ท่านนี้กันเนี่ยกันเนี่ยเทียนนี้กันเนี่ยคณะเคยมาสร้างในมณฑบันดาบ้านไทยกอดบานยกตึกขนมดอบตึกซดยกหมกปลาดอนเนี่ยได้บานดาบ้านได้เทวอ้อยกันนะมันเมียนสิกได้เชียร์ทลายจุ่มปุ๋ยโลกตะการกึศแบบนี้จะเอากุศลจัดเดแกมันเชียร์ทลาย มันสัตว์จะเอากุศลจะได้ไปยังคั่งแต่ยังคั่งยังโตยังเตอะพี่ปรู้ว่าอัตเมนไอกูไอเฉียดละกรณ์แต่มันจะได้ละมันจะโตไอเรื่องสบายจัดนั่งเปิดข้อตัววิ่งเต้ไปเตอร์จะเมียนโตพี่ปรู้เรื่องโยตึกโยไอตัวปลอดนั่งเมียนเรื่องตรำเต่าไอเรื่องข้อแบบทำเฉียดแสจะเมียนตึกกินอะไรแต่อ้อยสก ยังได้อัดเลยโดยขนมปลาโซทำไมกอบจัดขนมโถหรือมวยระบบการแสบก็ไปยังตัวไปจัดในขนมอ่างเรื่องเขาฮะอันนั้นเขาฮะจะอักกุศลละยังครั้งใดนั้นเมนได้ทำไมเมนได้ทำบ่เหมือนเป็นจัดขนมโถหรือก็ขนมระบบน่าได้เขานั้นเว้ กิจจริงปีสิกได้บินเนี่ยนั่งตัววิ่งเวจะเรื่องละอ้อตัววิ่งเพราะนั้นไปยังคั่งไปยังเมียนจัดนั่งนอนขนันไปยังเมียนจัดตรึกจริงอย่างเว็บเท่าเมื่อจัดตัดตาเจโตสะหรืออัด
bây giờ khởi lộ phơi kho thà hai tờ lộ mình đăng nó sừng về từ về nhà nó cát của sao là mình to từ tiết sao bà đang muốn bà ông bên sang từ ca âm pi ca bà để bắt sama thích đây mình cho tùm rong tay sầm lên bà ông ban đạch đòi bánh hà bà chạy kịch tê thường ông bà ta bình dô lập bì chùm nạch thiệt có sao là thua ở miền bài phèn vị thi đại dương thơ thế cực có sao là thua thằng ọ chỉ tiên chỉ sal chỉ phê vẫn đi chỉ sal chỉ sa mà thị chỉ bản nha cứ chỉ bỏ ra mà tật thua để cả láng pru bạch chạy dương vô bị thua thằng lái cả pru bạch chạy tại chỉ tham mà đá dân chơi thì chỉ lòm thầy dân nè bằng ca dân nè thờ để chỉ tiến sal phê vấn đề tiến sal phê vấn đề nó tham mà đá nên nè có ai thờ bàn mình cầm nát chùm nuôn mình cầm nát đầm lay mình cầm nát cam bị thì để nè nó tiền nè tu tiền nè nó cứ sầm đau từ đó cả ao chỉ cha kẹ cha tần nà chia bò ra mặt tật thua chia niềm mặt thua ao đời cai cái đấy ao đời vị cha cái đấy vẫn nó bị chính máu bị chất khẳng khăn nóng nọ và nè dân ta cứ thà thầu thua tiến dân thấy anh thầu ao nà che bàn bon chờn vừa từ thì rồi thà ao nà che bàn bon chờn chân được phơ mách ở việc bàn bon chờn thầu điệp chòm à thầu điệp chòm mấy kha thầu môn lộ màn ong thầu hai quả trà na hai phiêu bẩm an cái nè khi lu vô đấy vấn đề đọc về lộ tổ tây sơn nông nông vị thi nóng xua thần lộ na đây là chỉ tham mặt đá nó lực rương thì tiền thà sầm máy bột tạt cáu nè kỳ điệp bồn nó cái thuyền chè bồn lộ bẩn này óng chơi nhà cha chứ mùa nấy điệp bẩn này hay cái bùa nó cái thuyền thành trắng miền này miền ông na tê chẳng này ăn miếng này bữa tôi chỉ miền vị thi có vị thi để cái nực hơi như riêng cái riêng khuẩn chẳng á ưu tiên họ đôi khác cái thuyền mà bón ông khác cái thuyền mà mơn ông tam trọp sầm bát cái miền như thế vấn đề ở miền chỉ form chỉ tầm ruộng thà bên này nè thở thở chẳng đáy nè ở miền này sao mấy puta cả ở miền mỏng phụ ấy pro cái thở tam ca vô đăng đáp tới cái vô vô là cái thở nẹt cỏ cái thở tam nẹt cỏ từ nẹt miền cái thở tam nẹt miền từ đôi chỉ riêng bỏ ra mình nè để cất đào bỏ mồ cái phơi bón phơi cỏ xà lê ở tự tu lộc khá cái miên tróp cái tự tu pi rồi ăn chẳng đó khá cái ban mà rồi ăn đó khá cái ban ha sập ăn đó khá ban bay ăn buôn ăn tám cầm láng để cái miên cái ao cầm nát để nhé làm việc chẳng cái phơi chẳng su thạc phơi chẳng miên tùm rong miên form thắt ắt để ắt tùm rong thắt bờ phơi tiên thấu tật phơi chẳng ắt để ắt chẳng này tam ở đây để kỷ miên kỷ chọn thơ là bỏ kỷ miên phẩm án kỷ thường chẳng kỷ miên ấy kỷ bậc kênh nặng nhận nam miên ấy là bỏ ấy hộp cát kỷ thường nặng kỷ ớt cầm mong thật thấu tả nôm và chọc thấu tả bay đạ ba trâu tả sấy ớt ấy khá kỷ miên nôm sợ đâu kỷ bậc kênh nôm sợ đâu tâu khá kỷ miên tả liệt nó có cập kê ao liệt kỷ tiên tâu cái nhé khinh sư rồi đấy, ở lưng dây đường tiền mồi, xua lỡ bây tôi chọp cam vị thị ấy là, ở tình dây thật tôi phơi tiền hốt đó cho ngon ra, phơi tiền đừng phơi bón đừng na là o chuyện về tâu chìa, chạy tiền về miền tùm rồng, bón về ọt tùm rồng, thiết bớt về miền tùm rồng ấy vì về ọt miền tây, nè nghe, về ọt miền tây, cứ cửa sau là chơi tận na khang khnông tê, cứ thật trong ao ấy, trong ở cái ban ấy, trong ở cái sóc pro ấy. Chong đo dịch đây sọc ai kê hướng ai khơi kì clean ai kì bad clean khơi kì ớt ai sli ai kì miên sli khơi kì đau ai kê thì chạy nghe nè
anh nói chỉ che tận nè, ơi che tận nè, ơi anh miên tầm ruộng tệ, anh miên tầm ruộng tệ, nè nghe, anh nói riêng ao mồi họ sờ, sờ có tầm ruộng đại, còn là thay vì là tệ nó bị trái chỉ bảy, sờ lắm nè, tí mới hai ta sầm mà tiên là vì là tệ, hay sầm mà tiên là vì là tệ, mình đây là mấy riêng bây giờ đăng tờ sờ lắm mình sẽ khám bật ý thích riêng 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 á, ở đây miền miền nẹt đắng, chẳng sông mà đã xa to vì nẹt đắng nè, đắng kịp làm màu thì môi bà na thì bà ta về đã mình đi, to mình sầm lạp sạt, thì pí to mình lui trọp kê, thì bấy to mình vừa được khóc nồng cam, thì bốn to mình của họ, thì bám to mình phật cường sầu vần, tom ca phật, phật để sạt vì đóng được khóc, à tom ca sầm lạp mình tom ca mình sầm lạp đây tom ca sầm lạp tom ca lối tom ca vừa bật được khóc nồng cám tom ca của họ bỏ ra tom cương sờ vằng đấy đập bây dân đăng chân móc tăng bây dân riêng vô bị kê nâng móc có tăng chất tham mình sầm lạp mình lối mình bật được khóc nồng ca mình để dây của họ à, mình phật ra tăng bị nâng mò anh ấy cái hạt thật sầm mà tiên là về được tệ ta sầm mà tiên mạnh à mấy mấy tớ ôi ta đằng ôi ta riêng bị kê mới chè phần nắng hay là xa ta ở nắng hay kìa tha sao mà tiên là viết được tệ ngày lâu bị chê một chữ form ôi đầm bay tư sao mà tiên sao thầu thơ mạch thầu thoai khuôn thầu thương chê thầu thương cho khi tôi chữ form tôi chùm rung á là hô đo dân tha chậm cha chậm thoai khuôn cái nhé khliết cha thô vì này nắng đời xa tùm rung nâng bà công miên ta tùm rung nâng khmênh sẽ lãnh sao khổng nha bán hơi mà nước cột này sẽ lạnh sau tăng bị khem bạn hãy có bản tách đời xa cho tụm ruộng đời cho tụm ruộng tha về trả tới chăm tụt thoải khuôn đời cho tụm ruộng khem ớt khoa chẳng đâu đà na cha bình tự bình đầy đừng tức hay khơi à na tụm phải được kho lui bỏ buôn kê mà đom đom gì bỏ ho chê bỏ chao con yếu à ni huyền che à ni huyền cho pro che khem yên say khem yên bị nhiệt bật bật đây anh che cho chả năng rương ấy thà rương ắt sờ năng ta, bọn mình nương miền sờ chơi quạt bơi quạt bập bùn sấy, cái nhỉ, hướng năng hướng hướng sừng cung năng, rương cua xa năng, cái nhỉ, phần tai đại sa ấy sờ năng, cái ao này dùng mình ấy bị ắt trơ, cái này dễ bị sờ, thở sỉa bẹ mạch, từ từ ruộng thế cái này, thở sỉa bẹ mạch, thở co sọ mạch, thở sỉa bẹ so, sờ miền sờ bol sấy biết. Miền po dậy bé cứ che tần na là o nè nè ngài chỉ che tần na là o nè đây chỉ dịch đây trâu ca bao giờ nè để dừng đào rô bộ bốn như thay chọn rô bộ bốn smart thong bộ bốn là o và đây nâng chọn bàn và đây smart thong đây là o còn mọi tầm miền này nè miền nó thay nó và đây biệp nâng cứ và đây miền sờ nâng à cứ và đây miền sờ nâng à và đây miền sờ tị bay đúng không à đây miền sờ tị bay miền tàu và bật đây ពពរខកក្បត់ចិត្តប្រពន្ធស្អីគឺនឹងសិលនឹងល្អអញ្ចឹងតាប៉ុន្តែយើងវាចូលទៅតម្រងអស់អាលីញហើយដល់ទៅតម្រងចាំពេលវេលាតាចਿੰជាតម្រងចាំពេលវេលាស្អីក៏ដោយឃើញទេតាចਿੰជាតម្រងចាំពេលវេលាចਿੰជារបៀបបែបផែនតម្រងត្រូវធ្វើអញ្ចឹងសិលដល់ថ្ងៃសិលបានទៅអាថ្ងៃនេះមិនមែនថ្ងៃសិលអត់អីទេទៅបច្ចោបច្ចោឯណាណីពូមិនមែនថ្ងៃសិលណា đang ngày sáu chơi hữu ngày đi ngày sáu lớn vậy vì mình đai miền Nam chăng thế miền tôi là cái sáu ban chăng mến đấy vì phần thà ở bờ bẹp bòn sực hạ bọt bò sọt ấy đôi chỉ riêng riêng ấy riêng ròm rê riêng bờ bực ca mà côn ấy lục tòm tòm ngày nồng bạn à khó phí nâng tòm là hốt nâng đôi bà nà thì ba à tình yêu tiến tòm hỏi ngay chê bà mẹ thấy nâng cà mập bọt nâng tòm hỏi ngay nâng mình tòm là ngay ngay nì nâng có họ bọc bà hãy nâng chê nâng chất xa lần nhé bạn đã xa chọp tùm ruộng đã chọp tùm ruộng tới phô dư đó cô xa là thôi nâng dư đó thà nẹt mình toàn tự thoái luôn đó vì dư ta hơi chắc ban tự thoái đó nẹt thoái luôn hay vì dư tiến nó ngay sớm ban tự thở ở mơ sờ mà đòn
out nó viêm ban sờ từ tiết ban từ thà nó pa na từ pa ta nó chọc từ pa na từ pa ta hay chua cái này pin tiệt là phần bờ bờ đọ chinh pi tầm rung ấy do mà bị cha na ở khơi thay chỉ say bên mất bầm lọ được tiền để bộ bộ riêng ở dân ở tiền nó được bịa môi bằng tra tha mà nêu bị khọ tặng lại person bà nẹt yul nâu lầm o này tiền đối chỉ thật thà cuộn yul á nẹt bà cọt chỉ mình bò được phục môn ca ao ấy cứ ca ao nó bị ngăn chi ngà ca bò được phục luôn ai đi nữa chắc ở pena pena cái đó ở miền nước liền cái nhé khi ao nó ao chứ ao bị chom tầm rơi ca nữa thì họ thả lối chân chân ơi chân ơi nẹt cò ấy chân tàu chân ơi tiền đòn nẹt cò phụ tam chân nắm như thà tỏ chui chân nắm mà bây giờ đợi chạy tiền ấy cho bực liền lâu nâng à đau ấy chả tôi nẹt khai nó ngọc cả lá nào vì nay ưu tiên đôi đôi chả vì khọ sáng môn châu và sáng luộc trời xoay rốt và xa xa để cả à xung bột chân nam và xa nữa nè đập pe nó có thà khó khăn nó có ăn bọc kế này phù ấy phù về mến chia rất đau để lột xoay rồi ăn nóng ôi ngọp cập bì thì ra anh ấy bảo ông nè bệnh nhát riêng bị khó xong ta cầm ôi chia thật đau rồi nhè nhai bên na bên đây ở bên miền cầm nát pe về lì hay hay muốn được châu và xa nó bao mình rồi nó có về miền tô thật tiết để xa ấy khai và xa máu pe pleang pe ấy máu về ở ấy liệt nè ngài ấy dân chăm mà cơ thể to là khai và xa rút cái đọt khai cả thân chăm hai tao bực kinh nó cho bực lục chạy chỉ vua ó hả bực lục cái trâu lùi chỉ vua ó nó cả cát nó ngang mền khai cả thân mền khai chỗ và xa mình ao lục xịt đấy chứ ơi nâng miền hướng ấy cao bị rừng mình đăng nâng tay bàn mai chờ dây nâng á chân của sao tiên cái đó sao đó ớt tùm rô ngài ớt tùm rô ngài lớp mang giấy bị sma tiền sao lần đấy sma tiền sao cứ ca riêng vô bây giờ sma tiền nó cứ riêng vô riêng ta mà đong bạch riêng tiền đấy bạch riêng tiền đấy còn bao giờ plek plek tôi hiển tiền ưu tiên họ ta plek á sự khác bọn phèm nó sẽ kế nó bao giờ đâu trăm từng phèm đang bạch tôi riêng tiền tệ bạch có bạn đài bạch có bạn này ôi ta nào trăm bạn khán ta à, ngày sau nó có vợ ông xa xa đây nè đập thua tạm ca lắm nó dừng chụp chung ngày sau lại dừng tới dừng son đần đi xa cái cha thua động lực đạt tươn không cách ca được xa bỏ dừng nó bị ban chìm ra được cầm ban chìm ra để dừng mấy nó phải dội để ca chụp ngày sau lưng chân thế nào mình tụt đo pa na để pa ta nâng thế mình là nóng này mình là nóng này vừa đang dừng mình plek nè được rồi dừng chăm ta tha hay mình từng vô lấy ta tiết bởi tha viêm vô lấy ta bởi vô lấy nâng viêm mách nó sao môi môi nâng đạch viêm là mách bò thì sọt viêm là mách phơ ong ta bởi khục ong mà anh viết đạch ai phơ mách bởi khăn ông chỉ vượt dân ruột nâu nâng phơ dân ná cũng ôi viết bạc bò đạch sực hạ bọt nâng ấy nhưng dân ta bị phía xa cái này chăng à ngay sao lấy cái chụp chung hắn này đầm bành chăng thế mình xem khăn từ đó pa na từ pa ta nó nghe thưa mà cơ thể nó viêm plek đấy nè sao buôn động hay sam sập chân nam mỏi ấy sụn đai đai nó viêm mình tập plek ấy thế vẫn bị ớt chấm ra hơn bị ớt plek đấy có vấn đề bị ớt chấm ra hơn phụ tử nó ớt ban son tận đi xa cái cha xa su chấm ra hơn bằng nhà thôi nó bị nấu không ta bị tha tha ơ thầm xa cái cha ấy tam mang kẹt là một tam mang thầm xa cái cha cứ ca son tận đi thôi tự vinh tự mau nâng đom mau nâng mông cô đọt đom và dân tư nâng dân miền thôi à nông ấy đứa con tàu ta sột à nâng ở đây chụp ảnh hà à nâng bây dân ọt trẻ hay dân trong sầm hà tiên là mòn dân toàn tha từ đạch từ ấy mấy chứ na dân toàn vừa cõi thế bây dân trong riêng ở bên là o mà à nâng hà sầm hà tiên riêng to bị lô mà ấy chân tàu vẫn là mũi tiết mình ban sầm hà tiên mình ban ấy thế vẫn là che tận na nó cao lang ai mọn nè được khơi trầy mỗi bên đâu cả đà plau chẳng đà đà tới vực lột mỗi bên đâu lơ cổ nó phải bắn cái phuồn đài
đạo mà bỏ tôi giờ tôi ăn nó chẳng anh bên là cái lê tôi mơ không tự nó khinh côn với mà sờ bọc bà anh vay về giờ tôi xí côn với bài ở nhà nhảy ngọt ấy có chập về đạo tôi tự mình đó ở về từ trăm côn về đó mình đa ra xa mình đa ấy bên là chặt cát lan khả năng nắng à nắng ngày miền sờ khả năng nắng ngày miền sờ à nắng không sờ nắng hao tha sam bắt đã về đã tệ cái này xây để đường đo prom cát cà bị cha na phlem mong phlem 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 khinh sờ ở miền tùm ruộng này vì ở miền form vì ở thật thấu phơ mây ở tệ ở tâm mong ở miền này admin po admin symbol admin របៀប admin bot ជើង admin bot ដៃ admin លើក ជើង លើក ដៃ អត់ ទេ មនុស្ស ខ្វាក់ ក៏ រសា បាន មនុស្ស ដាច់ ជើង ដាច់ ដៃ ក៏ រសា បាន គេ ព្រោះ វា នៅ ក្នុង ចេតនា ល្អ គេ នៅ ក្នុង ចេតនា ល្អ នឹង សល មួយ ទៀត នោះ សម្បុជាតវិរតៈ គឺ ថា បើ សម្រេច គុណធម៌ គឺ ថា វា ដាច់ មក អា ពូជ សម្លាប់ សត្វ អី ហ្នឹង វា ត្រូវ ដាច់ ធំ សោ តា ហ្នឹង លែង បើ ហ្នឹង តល អរិយ បុគ្គល សមាធិ ក៏ អញ្ចឹង សមាធិ ក៏ អត់ ទម្រង់ ដែរ អត់ ទម្រង់ ទេ តួ សមាធិ មាន រាង កាយ ទេ ណា មនុស្ស យើង ច្រឡំ រាង កាយ ជា សមាធិ no Samathi mình men rup nà mũi này rup tiếng mà phê bẩm bảy nâng tê Samathi mình men đầy tức phương sở Samathi men cơ bảo Samathi men chờ mọc Samathi mình men đàm trùng Samathi mình men chương đẹp bên nông tê Samathi sẽ kể mở khơi nhất Samathi thả nó tu Samathi cứ ê cạc cà ta chỉ tự sật cứ tu chất để tăng nơi không ả rõm nà mùi nâng thân không ả rõm nà mùi Sama thị chăng ta nâng à có tay vì bẹp quan nâng ế đìa bọt sạch lơ bộ cô ná căn ế đìa bọt ná phụ ối cả rạch chạy cái nâng vệ đào sửu vì mình lũng bạc nhưng có cái căn dốt Eddie bọt nông tàu. Cô khác can yo Eddie bọt ngôi tàu. Cô khác can yo Eddie bọt đa tàu. Cô khác can yo Eddie bọt ấy bọt tàu. Nó không sợ tập than vi passa nái yêu mơ mơ. Pap bẹ miên nó ngó. Để đa chôm coi miên nó ngó. Vì sợ tập tập tệ. Tam toán khả nạ nà. Bên tài dương mình sắc xa bị lẽ cả nạ bảo vệ dương dương chuộp tùm ruộng tha chuộp bảo mừng cuối tam đan chất ở mắt nha kì đấy nhìn thằng ở chân ấy được xa cho nó bảo mình tù vọt tha tam lốt anh là xa xa là mắt nha khi bị tôi chuộp tùm ruộng ở hả đọ mà rui tể mà khơi nẹ bạc đại bạc hóa ngay nẹ bạc đại bạc tiên có chuộp tùm ruộng nẹ bạc đại bạc xa có chuộp tùm ruộng nẹ bạc đại bạc xa ma thị có chuộp tùm ruộng đại không thua không yên tùm ruộng tể chỉ tham mà chết cả pro bạch chay chỉ tham mà chết cả pro bạch chay chẳng hay ban nữa sầm rách côn ở thua khơi chỉ ba sẽ chạy thua nâng mình nấu không ế địa bọt na mũi ở bạc cọt để khép về sầm thị tử về cùng quỳ chầm ran sầm thị tử nè chầm ran sầm thạ tử anh pa ấy dân tử khép tiết có sầm rách về đạp tử khép tiết sầm rách về sang tử khép tiết sầm rách về cho tử vì sao lại hơi thật ta tua sao sao mà thị bà nhà nó bị cá bể nè bị chạy cục con bị cá bể nè nên chẳng vì pro sao cả đói sao mà thị cả đói đại bộ phút bảo ông sáng cứ đầm bẫy ốp bà cá đó bà nhà khơi cho bác nó sạch chắc thôi chẳng đâu bị bà nhà vì mình cầm lang cục con chẳng khơi bể lá khơi tử cái đó đôi đồ non chẳng bây lúc không quay chùm ra nhùm ra mình ra với mình cả cái này với ắt cả và nhà để khơi chứ ba xem lại bây giờ hoàn nó với ắt cả ba lúc được là lớp khơi bịa bây giờ mà xem put ha mình nên là nón dịch đây là o để nẹt sần sầm tràn mà hơi nắng mình ắt phải giỏi tê nẹt chỉ diêm tới nâng thôi ở đó là tì bằng phật tục mình khàn lại
ban lục tha lục nực khơi từ đó cướp giang vì miền bạch chạy bỏ về bạch khom về ắt cá hết nên nó phải đại đại sự tệ bảy nhà cát lang khơi thà là bỏ từng lái cát vì bạch chạy vì ắt ai nực nông ca bằng khom bản sẽ để tu bị cha nè tu bảy nhà nè vì cát lang chẳng có lục kết tha bằng khom mình bán lục ta chẳng ta sầm ra nên nó phải là lục phải yên tự hiệp ta sầm ra đầy mũi chót của chân coi coi từ bốn coi coi lời kề chẳng chân đừng bị giấc tôi phải lột yến chẳng mạnh lột tha pre nón sầm rạch của nó thua cao pi ở địa bát thằng buồn đây comment coi comment đau comment show comment pro một từ bốn lột coi ấy lột chót đầy mặt kháng hiệp sáng lời chân mũi phải yên luôn tích sầm rạch pre hòn một đời sư tha alo khả năng sầm rạch những miền ấy khác không nóng khán nạn xâm rạch nâng ở đây dùm mẹ ông phụng bày bà cá cọt prôm khả nề xa ma tích thệ xa ma sang cặp bạ tu bà nhà cả xa ma cam môn tạ xa ma vi cha xa ma a chi vẹ tu sầl cả xa ma sạch vi dùm mẹ xa ma sạch tệ xa ma thị tu xa ma thị cát khả nạn nâng tu sầl xa ma thị bà nhà cát khả nạn đà nón phải yên khuôn á kì nế ọt miên tùm ruông thế ôi ta phải chạy về cục rắn về cào đã nâng à thua cả lại nâng lạt lõ nè vô tích bản rui phật bí bị thị hoặc ngay nâng chua cho bó hướng bị thị xây cơ bị thị đây xây cơ bị thị đây thử tiên bị thị á nhầm thầu thua bần nè bần nè bần nè bần nè đó nhầm thầu đọt bê tàu xa xa lại chả hơi tàu xa xa lại bị thị đi ra ờ nhóm kết tổ hồ thô từ sở mà thị bị thi đi đấy ọt dô thật sấy tiền ọt dô thật sấy sở ọt dô sấy thật sở mà thị tụi chọp tâm rung chọp tâm tâm rung này chẳng mà cái chạp bạc thơ sở mà thị vô lôi nữa nghe thơ có thơ đó còn ba chương tục bạc game bạc sấy là bài bạc bò này đây bàn vật hạt ấy thì tụi phân này miền tây na ruồi pi tận nông để chọp tận tụm ruộng nằng cứ tận sầm thị khơi sầm ai khơi phìm ở tận nước khơi sầm thị sầm ai khơi cùi thế nhẹ mẹ này từng o khơi nia ở nước khơi sầm thị cứ thở sầm ai khơi chẳng mỏng sầm ai khơi sáu khơi sỉa bẹ anh chết tàu vạn chạy chạy mỏng sầm ai khơi phơi tiến thầu khơi ruộng bòn mỏng khơi nhé khơi việt tư chỉ bị thi ở hả tư chỉ tụm ruộng ở đại chăng lủng o đại chỉ tu sáu tu sau sự mà thị bản nhà nó về dân thấu khát khát bể để dân chôn về ở đó phù tổ bể tổ đỏ nóng bàn tổ đỏ tổ khai chôm á bằng nhom bàn phơi tiền mày nè yếu á được nhom chá bằng nhom phai khua rước cái nẹt ra xa xa lấy ngày ní mệt ngày xa là mà từ tí đó bạn đó ngày xa là ngày nó mệt ngày xa lá nhỉ bất thiết bất tu sao sự mạng thì bà nhái chỉ tu thôi chẩm ràn roll pel khả năng pel năng anh biết pel na tệ pel nồng pel đây sẽ tại bà nhà cả năng ảnh và nên trao ca phải vô chở nè vua sùng công dân bị chọn mùi bị thi ở hai và mình phải vô chở anh to tiệt đỏ mà rồi thấy ta đỏ mà rồi luôn những ngay vì sao sự mà thị bà nhà đang mệnh tên nếu bê sát bà đệ sản thị cầm nợ thầm mây khăn tiếng phạm cứ chiếc khăn thầm mây tiếng ốc đài các đòi miền và chạy vì chiếc chả vấn tay hai đòi vây bàn chìa sản nhà khăn rứ sản nhà chiếc đất sắc rồi bỏ sát khá ai cho được lực đăng kiệt môn bàn ta sinh nhà chỉ để sắc ta cả chỉ môi chặt và để sản thị tham ấy nốt miền sinh nhà khăn cha chỉ phải chạy miền rư tế hai ôp thầm khnì ở cả tam rồi biệt nà sum o côn nâng thọp sạp hai bàn miền sum đồ bạn nâng cả là cái này bây giờ thì dây đòn ca tròn chiết về khu vị sai để dừng kết đó
vậy đây nó không bị sai để dựng kịch bán cứ riêng là lợn nừng sinh nhá cứ ca tròn chăm ở rầm dựng sắc xa vì chỉ vật ai lâu nắng sần môn nâng và hai mùi máu sinh nhà khăn là tham à nâng câu việc cả làng này điệp chồng thà thằng này nâng từ chọn chăm chẳng á chọn chăm thà thằng này nâng từ điệp chồng xài thua chay sầm nua nâng mà mong muốn nâng kịch chẳng hãy có chăm thà thằng này nâng cứ chỉ thằng ấy xài thua về kịch thấy lọt bạt à vấn đề về chất đại ca bắt to mà tiền nâng viết sinh xong viết xong đầm nâng nâng to kia nè chăm nâu đôi khá chủ khá thế anh em bạch chết khỏi vậy à lâu nâng có việc lọt đài có bần ta à muốn nâng á chia bạch cháy áo à khỏi tiết khát lãng hay bạch chun à xìa xài bình chu nấu bò rầm miên mắng mau ta mà sành nhà để cọ to cái này nó to mà đó là lớn nưng chân mong muốn nưng mà nó chăm khla hay là nưng chăm mình nói kịch ấy khla mà mong muốn nưng chủ ở khla hay vì pru ấy à sành nhà mà mong muốn nó lột bàn ấy thì lớn nít sành nhà thay cái lăng là hồ men ban này tha sinh nhà muốn nâng mao nấu đó là lâu nâng tiền về lót bát đấy, khẩn là về chun po men bắt to cái này mao, chẳng á? Chẳng ban là tham thọp ưu tiền họ bật chìm riêng nhé, bật chìm riêng, có thể sầm lên cốt thay bị chọp cái này về, à lâu dần mờ sầm lên để cái đầm rồi nhiệt đó, để hao thay chìm riêng mùi bọt đó mình ai cua tay mặt tơ ngay. Đó cú chẳng tương vấn đề mấy câu về tư chỉ bọt về rốt thông vào mình là tương môn tong tong rong tong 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 tư thì bọt ra cái này bọt đất tập là mà tong mình chùm riêng này vấn xưa thà chỉ bọt chùm riêng ao trở bèn bia ơi ở dưới đá mới này đặt ao tầm mà mặt đặt bọt ấy ở đây tró ở đây bèn ở đây bia ở đây ơi chân vô ta ơi mùi màu nâng viêm đăng bọt ấy vấn đề dân vậy đó áo chân à chất nâng sảnh nha đa việt đăng bị áo nâng áo gò lột tới à chất nâng gò lột tới bạc này bạc đó nè trò trò nâng à trò có máu à chất đăng à sảnh nha đăng nâng có việc cao chú mùi khăn nâng tiệt bèng bởi sảnh nha dân việc khăng sảnh nha khăng đạm màn mạn máu à tên là này đi về bị chun mà nó nơi chạm tầng à và muốn lót đó nè vẫn đâu bị chờn phải sinh nhà thay tổ tua bom miền ở bàn chứ bà sân chia sinh nhà đại lư pe nuo viên nơi đó là lỡ vi ở bạc đây viên bạc đây nơi tầng à vấn đề đây sao sinh nhà nó về lót đài chương bàn pe dương prolong listening test á dương từ prolong IL ấy mà ngày muốn phơi đây lòng ở sầm nua bầm mèn, suy thà cái hình dây nó lư đấy, sảy nhan chạm tới bên thay chạm ấy bên vực sầu vô, tại chân tới về ở lột bạch đó, đòi lột bạch tới, bịa thay vì mau tiết chả sảy nhan thay vì cao tiết chạm tiết cao tiết chạm tiết cao tiết chạm tiết, à bồ mèn trắng vì chia ra bạch tới, nhưng môn đường dân cất khơi nhà chiết mục chiết cao đường dạng mạch khơi nhá, cứ cất pi thom mà chiết cao đã lột ở lâu nó ở yul ở khơi ở chiết bạch, thom mà chiết để cao đã lột lâu nó yul à chuyện một chuyện khỏi nó lên chung hòa lên đúng không thế mà mình ban miền nhiên ấy tụ đòi chuyện mốc rồi còn miền nhiên ấy tụ đăng vì chuyện muốn bằng lớp chụp chung hòa mà để xa vô chữ ba nơi thoa mà chuyện cao đã luật à lâu nâng chẳng vô chữ ba nơi thoa mà chuyện để cao đã luật lâu nâng bà mà mong muốn nâng về luật bà đấy vì miền bạch trăm bệnh dịch đòi chuyện khỏi ấy. Bà mong muốn là luật ở linh hải đó sao về rồi luật nó nghe ban dân phải chọn ở hai vị khmer sảnh nhà vị khmer ấy nó riêng vị khmer cao để nó gọi dụ buôn phải làm cho nam ấy nó cao nó dân miền sảnh nhà ở tham miên
mới chấp chấp luật chấp luật chấp luật chấp luật riêng nó đại việt đất khăn bên tên đấy đại phổ miền nó bên nữ nấu nong cà chần nam bao dương lâu nấy tại riêng đó sầm manh khơi họ ngay vậy lấy thầm đa ấy tên này nó phải hỏi biết thật phải nó cứ sinh nhà nó việt quê à sinh nhà nên nó có luật đại sinh nhà nó việt luật đại có vấn đề à phổ miền đại bị chun máu này việt chưa bà này chấn dân chọn trăm rương bị khmer nữa sinh nhà để chọn trăm rương bị khmer mình men sinh nhà bị khmer màu thưa cách chọn trăm mà lớn thì cứ sinh nhà ấy lớn đi việc chập từ ở rom bị khmer này chấn rương bị khmer nó tiếng sinh nhà tiếng ở rom robot sinh nhà bắt đầu hay bắt đầu hay phần sấy được phong phơi cả lần này sấy được phong phơi cả lần này cứ chia sinh nhà tham mây đại việc cả lớn bị chôm chỉ môi nắng à rom tham mây những riêng bị khmer từng ở nô nô sao lại sinh nhà có bạt à rom bao sinh nhà có bạt chân riêng từng ở nô nô chỉ ấy để nô không thôi giang hà thà thom mây rom nghe nè thom mây rom việc còn đại chiết đầm ná cất đầu bao chất nắng sinh nhà lớn nít tê à riêng từng ở nô bạt ở hai à sinh nhà bị muốn nắng bạt à chân sinh nhà bị muốn nó có khai mới chỉ thom mây rom này nghe kinh ở cha chẳng hạn đây nó phải để dân ba nơi không bỏ ra mặt thua nắng admin ấy ad cầm băng xem đẹp dân ấy tha chặt nắng về tuần này tuần này thì tôi rồi chặt coi ngọc ấy à chặt mong muốn mình bạn hỏi ở lên mong chứ mà tay tay ưu tiên ho chỉ mùi nắng mặt xin ưu tiên ho nè nè miền mặt xin bạc lan ấy mình đăng thật tầm nào cài ấy mấy nè là bạc lan gồm đằng ủa tham gia bị khmer mà thợ lọp, bộ lọp bộc bạ chỉ mui machine, nè kia lư tham gia đưa machine, cứ tự tham gia riêng mấy cái này để, ắt thế mình riêng là anh vượt toàn, chạy càng nghe sai chấm ca, càng nghe tụ cồn nốt, machine bom tự cái nó chạy, còn là cầm lăng với nó tối và này dừng thở, lọp bộc cọt, ao thở tam cầm lăng nó dừng chạy hay bom tham gia nó cọt chạy tới rùa rơ machine. Chúng tôi có chỉ là phơi cho môi quạt chẳng tử mà xin nó chúng ta cả trả về mình chạy tới dân đỏ dọa cái bà bùi gì về dùng một chút à chung đã bị bật lại cụt bùi gì nữa nè chú đã xung quanh tới dân mà bị oi phương ớt dân vô tự đặt cái bài đài chân tức dân vừa lớn phực phương bỏ phập vừa mình chỉ ba thích chỉ ba cho mong vừa phát cái trắc nhức mà đo khí này mà nắng viêm phơi lợn bị sao đó nấu không mà xin nó về được giờ bọc về mở tấm vải mới mà anh đi smart bên tôi riêng này nè nó mở khơi cho mong ố anh đang chẳng bên cái nó đang toàn kết thảo về ưu tiên ho cho mùi thua nó trời khnhi đập về mở riêng thua nó cứ lấy từ mở mà xin mới nhá anh đôi khnhi được nè nó về để vừa tới về miền là xịp bắp tôi mà cho về chiều tới miền bị tòng về mà bọc tục bả bù gì nữa cana về miền bà hồng rồi khăng tới chấn cho cana về tục biệt khăng tới về cái đài tới về tục bả chắc cho mà các bà bù gì nó về oi phơi máu hay à mà chui prey mới về bánh vừa mà chui mà chui prey về bánh mà chết mà chết cho tận đằng tới chẳng à thiệt cả đau nó cả na về pa phơi nó cả na về pa à bảy pa sáng bị chảy chẳng à chậm hay cầm đau nó về thua ở cho nó rít miệng cái này rít miệng về thấu thẹp bị stong nó một hòm với nhở thẹp vừa phân máu vừa bọc từ phân dần lột anh đi tôi mới riêng này rụp xe kimi xe ấy kêu có bây giờ bẹp qua là nâng tốc còn càng là chị bảo anh nâng thầm chị cho lắm với từ cầm đào tới với miệt chân tới bao giờ rồi màu vàng tới với miệng cầm lắng với bọc từ mòn tiệt chân bọc từ mà đang tiết vì chân phơi tiết rèn bánh mà chích che tới với miệt rồi màu vàng tan chẳng đáp bên dân bị che mà màu ưu tiên hoa thà mà xin khá vì xì phèn kháng mà máu ở màn lịch để giống này mà xin bị e hết vì ở chờ chia cái lìa tụi chúng xì tịch dương tháp và che mà máu mà xin nó che mà máu
bây giờ khởi bông xỉn mang này bông xỉn mang với việc bắn tàu phút với cho với cầm đào với chân tàu chìp xài nhá bằng cái nào bị khnông nó phơi này nè và với chân một khéo tàu chìp xài với chai ỏ với chai ỏ phút tâm mà khấn chân mà phút mà phân chân mà phút dân xưa thà nấu bếp để dân bị chai mà xin nắng mà màu sự thật brain đã bị chôn trong đầm bốn bằng cao tư chi energy, khai tư chi power, khai tư chi tham một bộ phận đã ao tầm nà ca mà xin nâng vừa tập bàn à ca để tập để chạy nóng nè, táo phượng nâng từ nà hơi, sang nâng từ nà hơi, bên một số nó toàn lốt đấy nè, dựng đặt phải pin lít nó không nói chạy lốt chạy bung dân tham sinh nó chay, giờ về mà nó chay mà màu ngay, giờ khơi ta chay chẳng hay khơi tức nó bị bành ta chẳng, à từ vô tức chẳng này, từ vô ta cái này dùng bành bùm tức nó bành chò chẳng là hột dân mơ tức thật tức nó thành chẳng, bên số là tức chân từ bốn tới na hay, nó tụt đo trong xài ba thay, chả vò mà tiếp tức thầm mày thật sấy thầm mày đúng không? Tham mà chịu không lâu nên cứ tham mây cột dạng ai tầm miên bạch chạy tạ tánh cứ tham mây cột dạng dâng tánh dâng dâng tầm bà thì vô tức nè bắt nạp bê dâng mơ phân nê dưỡng nè khờ thì vô tức với bánh cho chẳng lâu mà màu ống bánh dâng cứ thắng tức nâng bánh chăng mà màu ấy à thế mên tức nâng nó hô chăng thế à nâng tức mọc hỏi đó à tức môn tên này hay à môn nâng tức bà đây mà nẹ nơ phân nông cả lên ấy đắng à tức hô phân nông cả lên viên bán tích tha từ lên ngày nắng ngủ tật nắng ngày ngày sai từ ngủ tật nắng từ đại thì ớt đi à tật muốn thề từ lê xa bỏ hết vẫn nó về bạch chạy to với nó mau chứ như là tật tài chắc tật thành chắc vơ mà chật dương bình chất vĩ nhiên rụp cai dương thả đôi khi nè bạch chạy với mau to vấn đề hay đấy mà mình khơi thật đôi tài dương anh đành chẳng em sao mình có anh nhà lữ có anh ngày sai tiếc có anh tha với bạch chạy nó mau to là hốt bất chay thay nó bị oi to là hốt đôi tức chẳng đôi mà sân đã bị vơ chẳng vân tay à brain và lipid để dân đã che và man mong muốn nữa ớt miên đâu không mà xin đăng tiệt tề ớt miên này nọ tôi tam xài nhỏ hết nát à brain muốn nữa nát tôi ớt nè cho dân thay cho à phơn muốn nó về miền à cho lần nè à, và to mong mạnh nó à nó giữ được làn chạ 30 lít bị bồ sát ở đó không bình chẳng không mà trích nó vì miên cầm lăng rồi chẳng chở mà mai bị mai tới thế này chẳng ở sức bảo vệ chẳng mà trích tiếp bánh mà phút tích ôi hút bình năng vấn đề đời xa miên ảm môn bằng việc bánh là hút ở đó không bình nữa vấn đề sang nó ở tam lâu là hút ở tam lâu là hút à sang chai hình cano của cô nó ở bàn một chai nông bình thế vấn đề vì chiếc bà chai ở đất cả vừa rối ở lan nó từ đó không bình nữa đôi khi này chất chứ tự sợ rụp đẹp mà sao mình vừa lột mình vừa rối nhỏ màu á nâng hà thật chìa bạch chạy bồ rê chìa tập bạch chạy vì rùa nó phải để dô lạc lại nâng đã để dô thô bộ bột xâm đáy nâng cứ dô thô hình chẳng bởi cực thà bình nà bà cao ơn chê bình nà bà cao ơn cho ngọp tư anh tư nê tư nó nâng mẹn riêng tam bộ bột đấy nâng tỏ khá nìa dân thà cực thật chạp bàn khá hay thà dân sẽ đập chân bàn thà bà dân mình riêng tên nẹ xô tên nẹ sẽ đập nâng ọt vô lý tế thô nâng để dân lưu sân tỏ rò bốn á mình nghĩ thật bốn nam mình nghĩ xô thô nâng anh đi chà vật tờ sang khá ra ô pa tờ vây giá thăm mì nô bạch chất và nỉ rô chân để tê sang vô bà sà mau sốc hào sang khá ra thô tiếng lai mình tiên mên bất miên kê rì gia kết lạng nâng vì nê rô lột tư vinh chia thom mà đa rô mên kết lạng hói rô lột tư vinh ụp bạch chân tế kết lạng nỉ rô chân tế ta kết lột các luận mình đoàn ngọt bản luật đấy luật hoa ngay hoa vị nó tì đôi mà xin che rằng pray nó cứ che ó cướp vị nó tì đồng ngọt chẳng á chỉ vật dân hà thà sở lấy ra yuan cái này sở lấy ra yuan chỉ yuan mùi đại về cao là luật được như chẳng lẽ
đi ru riêng cài dưỡng dưỡng thả nâu chẳng sạch chiêm dưỡng dưỡng thả nâu chẳng thả ọt đi à chiêm cho nằm muốn nóng bắt ói ăn miên chiêm mà đo lâu này tê bếp có cái thả chẳng này tập màn màu nóng bị đồ thầm mây ói vì ăn miên tê bần là dưỡng chả lòng thả anh thanh chẳng kê nhé bần đất bần miên chiêm ảnh cao môn tê của miên chiêm mà đo là lần này nè nâng vì chạy đo khá này à mùi về tự bắt tớ à mùi về màu và to tiếp chẳng nâng chẳng thôi nâng dân mơ anh này cha nâng kê bì cha rằng nè kê vô sở máy bố tạc ca nâng khơi nâu sẽ chạy thua dân ở lâu nâng vô mò tạ sô xa thụ to khá nâng dân đăng ấy tê đăng ấy tê mình đăng mên ta nẹ sẽ đáp tê nẹ sốt và đăng đáy bơ mình chụp bác bò ra mặt thua ọt dô tê biện nâng ọt dô tê sẽ kê xong khá ra thua xong khá ra thua đức nẹ xua chân là khăn nung nè khăn thằng pram nung rụp về tình yêu sinh nhà song khai về nhiên từng ót nữa thầm một chiếc để cá bị chạy từng ót từng phục pan đây từng cài từng bèo tới từng ót nữa sắp tới chỉ song khai là thôi từng ót rùm miên bị chạy tạ tay vui lên từ bỏ nát để ót miên vắt từng miên mình miên say ở cả láng rứ thai chỉ bèn được bèn tại mặt đong ban mình nở không bịa thà song khai là thôi nè chân song khai là thôi lại nắng khóc vì song khai là khăn khóc khóc vì à phí song kha cứ xâm đạo tự lực xây tầng ớt tầng cao thế là lột cứ chấp bắp thò mà chết chân cái này bảo ta song kha là thô tầng lái tầng cao thế là lột hay tự dưng rùa nâu nó không thò mà chết cao là lột nó hồ sọc mà bị thác vì ớt cao ớt mình sọc tê cái này bởi rùa nâu không thò mà chết cao là lột nó hồ sọc bật bật gọt khơi như tê sọc bật bật gọt tôi là rùa bị ạ cao là lột nâng chẳng chỉ vứt nè để ớt cao là lột hay một thà sọc nè mấy tôi xua mới sẽ thay cả hạp vào đây thầy khá cờ rốt đây mình luôn chẳng tớ chẳng bên nơi bơ để riêng tư đó là lâu trông để bèo xa mà xa một bộ ông prap mà như vậy hồi ngày dân thường ọc nế dân đà tớ đôi kỳ đặt băng thành tích bằng năng băng tích bằng năng cả bất nồng mục năng bên đại dân ọc chi diêm hai bia ấp sử dụng ba quỷ đại dương về khay dương lục về mình đó vẫn là nó chết đi chân dương thở đào viên rập liên dụ đầm mấy mà đo tỉnh đó ngay nông mút đó à là bò thì dương chọn rồi nông mút nè vấn đề bên miền là băng sa đa người cứ tịch hệ rồi còn mồ hạ nè ngay đại dương ấp miền tây về lấy ba phe nắng á ba cả rừng nắng nắng đôi ca sắc xa đôi ca bị chà nè bò dương do ba cần này sẽ trả thua nữa là bỏ cả pi bảy chạy nữa thò mặt đa bảo vệ nông mốc nữa nông mốc nó ăn bên đây chẳng ai vận tải việc bằng chật chẳng mở khởi đã dân đa từ nãy dân đa tạm kề nó kỳ nòng từ nô anh nó sốc nó anh nô từ nô chạy anh nô từ này nô rob roi cái lô vận ở trong khởi để chua bọc phốt nữa đòi chua bọc phốt bọn cần ba cần nữa nùng nắng mốc anh nâng sao thả một ánh sáng ngay về con sẽ chạy thô luôn luôn nên à chẳng ngay ban mai nơi tại đau tại đau tại đau thật đặng cô đau cứ xa mà tự thể năng tập bôn đại kề tập bôn kề đau âm kề bây giờ ở tận đăng thời gian tuần nào phóng đau mấy cái viêm đau này nên à hay đòi vô ca bứt ra tình tích đi tích đi mình chơi này thà dân trâu liên tra vô từ xa dân trâu liên tra mấy mấy phần nè nó phải được khơi nữa tận tích đấy chắc mình nè đập tham ái vô còn oách trang nông chất đấy cái để là đập vô đối miền ăn miền ấy chán phỏng anh đang vô chưa còn sấp á vô chưa tu sơn nã phần dân trâu liên tra tận tích đầm bay bằng rì ca vô đang bao giờ nó ở căn đại bàn lò phần à vô chỉ tu sơn nã tập bồn miền đây thay chỉ lủng non để thở phơi trâu tập bồn đắp chấm thần tích ăn miền đây chờ này ôi ta đắp chất bị cha na hai pho long thần tích mà chờ này nâng à chân sờ rộp màu vinh dùm đuôn mai chơi vinh tích bị pro tham ai về chăng anh đại rương sẽ chạy thô nắng của viện miền ấy thì nông nâng miền ta thầm ở đa phần nâng ảnh
chân viêm men rương sành nhá chiết chả năng rốt màu cao chỉ mũi sành nhá chiết tham mây thế thọ thế tái đời xa miên ẩm muốn năng chiết bị cháy và to đôi à, mà xin chẳng dương bạc lan vì Phnom Penh từ bồ sát được gặp bồ sát từ Phnom Penh lan vì mình men si sang mà đong mà chốt mà thông năng thế ở đây vì si mà đong mà chết มันจริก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 มันจริ
ອາປະໄຈຂອຍຫັ້ນຕະປັດຊາຈິດຕະປັດໄຈຍັງດັ່ງໃດឲ្យດັ່ງຖ້າປະຕອບປີສລັບປີຈິດມົນເດກະໃສໃສຮູ້ອາລົດກາດລົດຫໍງ່າຍນັ້ນឲ្យຄືນຊັ້ນອໍຈານະກະໄລນັ້ນພະສາມາສຳພຸດຂອງອົງຕາຖ້າໂຍວະສະສະຕັງຊີວີອະປະສັງອຸຕິຍະປະຍັງບຸກຄົນນາຮູ້ນຶ້ອໍມາ 100 ឆ្នាំអត់ឃើញអានឹងគ្មានបញ្ញាអីគិតឃើញអានឹងទេអត់ប្រសើរព្រះអង្គថារស់នឹងរស់មិនដឹងជារស់ស្អីវាអត់តម្លៃហ្មងអត់ឯកាហាំងជីវិតតាំងស័យយ៉ោប៉ាសតោឧបយ៉ាប្រយ៉ាងបុគ្គលណារស់តែមួយថ្ងៃតែមួយថ្ងៃឲ្យតែមានបញ្ញាឃើញអានឹងព្រះអង្គថាប្រសើរជាងការរស់អស់រយនៃឆ្នាំហ្នឹងនេះឯនឹងព្រះអង្គពលត្រូវឃើញច្បាស់អញ្ចឹងហើយថ្មវាមិនតន់ទៅដល់ព្រះអង្គទេក៏ប៉ុន្តែគ្រាន់តែយល់ប៉ុណ្ណ
đọc liên đà la mà rồi liên đà la một tinh ôi thma nóng vô tư lên vô là tình năng mình ọt đề ọt tầm mong vô thma khơi chứ ba thả xa mà tức thế ọt miên lại đã lụa tê mà hai sư thay của tinh ọt ban này ọt ban tê mình ban cho đại hạn xa mà tức thế này cứ trâu cao đói bà nhà cao đói bà nông mò nè, không biết ai tình bàn thì không biết tìm xa đã lụa tê có bần tay có chưa được bọc xa thì là nè đây ôi tên là nè miền ở bạn thì say ôi tên là nè đã chật đã cái sẽ đáp vì cha là nè mình tình mà đo mình tình đó tích với lệnh mà nó không luôn cứ dừng này nên chẳng chẳng bàn đây không ăn được ra lục điểm chế rương chuyện một chuyện cầu gì ấy nắng đâm bây giờ vô là rương chuyện một chuyện cầu chứ bắt đầu vô chuyện nắng chẳng dừng mạnh ngọc sân bạn đang thằng miền chuyện khói ấy. Bởi đăng ra thông mà chết cao là lốt nóng mạch hái. Đôi dân đăng thà à sang đây chè là nó bị ổ tôn là lốt tổng sông mên vì nó chè và to mên. Bởi nó bây dân đăng thà sang cao vì chè nó bị có cố nóng bị ổ tà mà chè đòn bình tiệt tề. Hãy dân dân bạch ngó thà chốt bởi bê đòn bình bởi lốt. Bởi lốt à là nâng tứ nè. Ta à chẩm hay để chè nóng bị từ chè nà tiết thơ ổ tê. Vì đôi ta à là nâng tôn là lốt chăng xe mà bách trên tam bông bằng phốt tàu bạch phốt tàu bạch à phốt trong khỏi có tàu bạch được cái này đâu cái này vì anh mà xe mong tiết tê chân à xe mà phốt muôn hay vì vừa rồi ai à cõi xe bà to tiết năng vừa mình một xe tiết dạng ná à phốt trong cõi năng á để tàu tam sai năng cầu với ớt tàu lọc bằng vinh tới cái này nè vừa mô chất vì nhiên dân mình à chất và đệ son thị tập bông cả đá là luật bắt tăng về đầu không tây mai nó mình đang một cát mà đòn tiệt dạng ná à chất chỗ tệ trong coi bông phớt à luật phớt có mình đá từ cát mỏng tiệt đôi khnề còn bên trái để xem miền cam chỉ bị cháy vì chưa thể ôi cát và to à là bọt mây là hồ chẳng ở cha tham tha cái này nó dây tới nét sẽ đắp cái thằng nghĩ còn bên trái không à mùa là than bò ra mặt mà cứ thả bàn trâm xa mà xa mày vâng tay bờ miền mùa là than bò ra mặt chụp bạc thập này dẫn mơ chụp bạc con đã ăn đi vừa chụp bạc chiêng ấy tí đó à thằng em đang bò rồi nè mách ta chụp bạc lại nâng hay chồng ơi
nẹt đam nó ở chỗ bà cả lại năng chăng đai nó vì miên từ tia họp bên đi bên nô chăng tới bên đây mà ủ tia họp bàn tranh bàn năng năng về mình đôi à chặt mà chỉ bà bị khăn ông máu thế chặt mà nó bị bà chieng say để mà giấy năng tranh máu thế tại đằng thơm mách miệt lực bị mà sưng khla tôi lực bị nề khla bị nô khla tới năng về chỉ riêng nẹt đam năng ai bị chà nà khơi bàn chẳng phần nâng sân.